សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយសូមស្វាគមន៍ដល់ចូលមកកាន់ Channel ចំណេះដឹងងាយៗថ្ងៃនេះយើងមានគន្លឹះមួយចំនួនសម្រាប់ការប្រឡងភាសាអង់គ្លេស reading ហើយពិសេសបងប្អូនដែលត្រៀមប្រឡងបាក់ឌុបសូមចូលរួមទស្សនាទាំងអស់គ្នាតោះឥឡូវយើងទៅមើលទាំងអស់គ្នាហើយនេះជាវិញ្ញាសា reading បាក់ឌុបឆ្នាំ2018 Read the text and fill the gaps with the words in the box. Okay, what has been done as an example? អញ្ចឹងយើងមើលមកពាក្យនេះ economic, employee, qualify, earnings, profitable, unemployed, discrete, advertising, retirement, applications, resignation ទាំងអស់នេះត្រូវចាំថានៅពេលដែលយើងយកពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងមកបំពេញអ្វីដែលត្រូវកត់សម្គាល់ទី1គឺថ្នាក់ពាក្យទី2គឺអត្ថន័យព្រោះនៅតាមចន្លោះនីមួយៗវាទាមទារឲ្យយើងសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើថ្នាក់ពាក្យដែលយើងត្រូវយកមកដាក់តាក់ទងនឹងការផ្សេងទី2តាក់ទងនឹងអត្ថន័យអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាត្រូវមានចំណុចទាំងអស់ហ្នឹងដើម្បីឲ្យការបំពេញអត្ថបទហ្នឹងត្រឹមត្រូវតោះឥឡូវទៅទាំងអស់គ្នា Leaving a job I recently left my job in earn អញ្ចឹង number 1គេ complete ឲ្យហើយ advertising agency after a disagreement with my boss she accepted my number 2 my អញ្ចឹងតែនេះមានន័យថាវាទាមទារយកនាមអញ្ចឹងយើងក៏លេខមើល resignation application retirement earnings employee ឃើញទេមានប្រមាណពាក្យហ្នឹងគឺជានាមអញ្ចឹងទាមទារបន្ទាប់ពីយើងដឹងថ្នាក់ពាក្យទៅនឹងចាប់យកនាមទាំងអស់គ្នាត្រូវសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើអត្ថន័យរបស់វាបើយើងដាក់ថា my employee តើនេះវាស៊ីអត្ថន័យនឹងអត់ហើយបើដាក់ថា earning ត្រូវអត់ retirement ឬក៏ application resignation ជ្រើសរើសពាក្យណាមួយដែលវាមានន័យស៊ីគ្នាតោះឥឡូវយើងដាក់ដល់គ្នានេះ number 2 resignation ការសុំឈប់ការលាឈប់បាន want me that because of the ឃើញទេ because of the ជាទូទៅវានាំមកឲ្យនាមឬក៏កន្សោមនាមមកដុំយ៉ាងណា noun phrase ប៉ុន្តែក៏លេខមើលទាំងនេះ situation វាជានាមអញ្ចឹងមានន័យថាពាក្យទាំងនេះអាចចាប់យកគុណនាមអញ្ចឹងយើងក៏លេខមើលមកឆាច់ទៅលើគុណនាម economy qualified profitable ឃើញទេមាន3ហ្នឹងអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីហ្នឹងមកទាំងអស់គ្នាត្រូវគិតទៅលើអត្ថន័យរបស់វាបើយើងដាក់ថា economic ទៅនេះមានន័យថាម៉េចបើដាក់ថា profitable មានន័យថាម៉េចអញ្ចឹងតោះឃើញទេ economic situation ស្ថានភាពសេដ្ឋកិច្ច I might have to get used to the idea of being because being អាចចាប់យកនាមអាចចាប់យកគុណនាមឬក៏អាចចាប់យក verb 3ឬក៏ verb ing អញ្ចឹងយើងមើលកលេខមកទៅនេះបើសិនបើវាចាប់យកគុណនាមនៅសល់អីទៀត qualify profitable ហើយបើ verb ing គេយកបាត់ហើយ unemployed អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើងដឹងណាពាក្យហើយយើងត្រូវសិក្សាទៅលើអត្ថន័យរបស់វាឥឡូវយើងដាក់ទាំងអស់គ្នានេះ unemployed idea of being unemployed for a while ទាមទារយកក្នុង I thought that she was trying to make a point but after I had made over 50ចាប់យកនាមទៀតណាព្រោះនេះជា adjective គុណនាមចំនួនអញ្ចឹងទាមទារយកនាមមកនៅពីក្រោយវាសល់ប្រមាណទៀត50 application retirement ជាងសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើទាំងនេះ50វាជា plural អញ្ចឹងមើលនាមណាដែលមានចំនួន plural ថាអីនេះយើងមើលnumber 5នេះគឺគន្លឹះងាយតិចដែលអាចជួយយើងបាន To other companies I realized that she was right although I am a designer ឃើញទេនេះទៀតណាបាទនិយាយទៅការគុណនាមទៀតណាអញ្ចឹងយើងមើលថាតើសល់គុណនាមប្រមាណ qualify profitable អញ្ចឹងវាអាចដោយសារវាជានាមពីមុខវាគឺត្រូវតែជាគុណនាម number 6 qualify designer I didn't receive any offer of a job after that I tried working from home but it was not very អញ្ចឹងយើងទាមទារទៀត was because វាគឺត្រូវចាប់យកនាមឬក៏គុណនាមហើយ
chẳng dừng mơ tại nịa đại sao về miền bịa worry chẳng ta năng cứ cho ba chỉ còn là niệm sao và màn tiền profitable then I became dot here anh chạm cho ấy niệm became việcประกอบ chia niệm cái nhé employee in a fast food restaurant even though my ta lặp lại mình tích rằng nằm bởi ấy nhé ta nắng như sao anh lệch ta nắng tam bật tới anh miền earn became earn employee even though my the dot were extremely low my were nè were bị chạm giờ niệm bảo hộ ở nạ nhưng dừng mơ tiền thằng nam miền sỏi môi miền ai bảo hộ ở nạ nàng I wish I had accepted early nhưng sao là bây chẳng hạn nào đi disagree hay là retirement from my old job nhé chẳng retirement that is what I with my boss about trong coi ghi chẳng ní chia cần lưng nghi trong gặp bị nật bia hai bạn cho bạn lo hai năng anh tình này bỏ về một năng dừng đã chỗ vì chua dương trong cả bà lòng reading làm bài ở từ tuổi bạn chụp cháy hay lươn video ngàyนี้miền bản năng bài bài hay xem em nè an toàn chạy subscribe xong complete chui cho mọi phong sum nàng lót trong cả bà lòng từng óc kia